Lezada Eugénia la simu desizaun tribunál, tanba hakarak lori nia aman ho nia maun ba iha prizaun, tanba alegadamente halo agresaun fízika ba nia. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kinta ne'e halo leitura akordaun ba krime violénsia doméstika ho forma maus tratus ba inkapás ne'ebé mak alegadamente pratika husi arguidu ho inisiál CJO nu'udar lezadu nia aman, no arguidu ho inisiál ZGAZO nu'udar lezadu nia maun, hasoru lezada Eugénia nu'udar oan-feto ne'ebé ho kondisaun problema psikososiál. Iha leitura akordaun, tribunál haree katak faktus ne'e provadu, maibé problema ne'e akontese tanba lezada ho kondisaun problema psikososiál ne'ebé halo hela tratamentu iha Ospitál Nasionál, nune'e tribunál deside absolve arguidu na'in-rua. No tribunál mós husu família sira atu kontinua lori lezada ba halo tratamentu. Hafoin juíza prosesu lee akordaun, lezada halo kedas reajen tanba la simu desizaun tribunál, no lezada hakarak arguidu na'in-rua tenke ba iha prizaun. Antes ne'e arguidu ZGAZO nu'udar lezada nia maun hateten, durante ne'e sira mak tau matan ba lezada nia oan, no nia la iha intensaun atu halo aat ba lezada hanesan nia feton, maibé durante ne'e lezada mak halo maneira oioin hodi akontese problema ne'e. No daudaun ne'e mós lezada Eugénia ekonomikamente depende ba arguidu CJO ne'ebé nu'udar lezada nia aman. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.